Meraba, sayğılı vatandaşlar! Qırımtatar İcadiy Birleşmesi öz yayınlarını Aktual mevzuda subet programması ile başlay. Bugün oktâbrniñ 24-i. Ve bugün bizim studiyamıznıñ musafiri, qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçilerinden biri, bugün de bugün öz küreşini devam etken, yani milliy ğayemizni tiklenmesine, milliy devletçiligimizni tiklenmesine küreşini devam etken insanlardan biri Enver ağa Ametovdır. Hoş keldiñiz, Enver ağa. Sağ oluñ. Enver ağa, siz milliy areket iştirağında, milliy areket küreşinde, yani büyük bir tecribeñiz bar. Ve bugün de bugün siz, endi 20 yıldan belli biz Vatanımızda yaşamaqtamız, 20 yıldan da ziyade Vatanımızda yaşamaqtamız. Siziñ fikiriñizce, bu yıllar içinde biz nelerge irişe bildik ve bugün milletniñ alı-vaziyeti nasıldır? Merabanız, sayğılı vetandaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Birinciden aytmaq isteyim, 20 yıl, 20 yıldan ziyade degil de, halqnıñ qayta başlağanı, doğrulap aytayıq, 43 yıldan berli. Doğru. 43 yıl. Onıñ içün endi bu yerden qısqadan aytmaq isteyim, böyle 20 yıl desek, biz 20 yılnıñ halqın areketini qıslağandan olamız. Yani kütleviy qaytuvnıñ men aytmağa istedim. Doğru aytasız. O vaqıtta da kütleviy qaytıldı. Qandan keldi bu? Krasnodarda 35 biñ, Novoalekseyevkada 15 biñ, Melitopolde 15 biñ, mında Qırımçına yazıldılar 15 biñ halq, can. Onıñ içün o vaqıtta da kütleviy edi. Amma zaman başqa edi. O vaqıtta totalitar rejimi sıqı edi. A bu soñ endi boşadı bir parça. Bu başından. Doğrulayım, 20 degil, 43 yıl. Endi men kibik adamlarnıñ qasevet etken halqımıznıñ taqdiri. Bugün de bugün halqımız naz aldı. Bugün de bugün, men yañılıq aytmam, mektepler kerek derecede yoqtır, birinciden. Tilimiz ğayıp olıp otura. Halqımız, yaşlarımız qarışıp otura. Ruslarğa, bilmem, başqa milletlerge baralar. Ondan soñ, halqımız, ebet, o 90, 95 senesine baqqanda bir parça köterildi, amma episi bir daa çamurlar içinde yaşaylar, çoqusı köylerde olsun, ya da mına toplıq yaşağan yerlerde olsun. Anda birisinde suv olsa, sveti yoq, sveti olsa, suvu yoq. Ondan soñ bala bağçaları yoq. Ondan soñ sport ploşadkalar deyler endi, böyle qoşayım rusçada, olar yoq, infrastruktura yoq. Eki-üç kilometr yerge balalarnı mektepke taşıylar ya da o da olsa nege, bala bağçalarına taşıylar. Halq çamur içinde yaşay. Ebet, bir parça köterildi, endi ya o adamlarğa qıyın da demek, balalarını östürmek kerek, evlendirmek kerek, bilmeyim. O evlendirgen balalarına evler kerek, topraq meselesini de alayıq. Onar yıldan beri, demek, sırada turalar, oçertte kvartiralarğa, ev almağa, o mesele çezilmey. Ondan soñ, demek, yalı boyunda, mında da olsun, topraq meselesi, başqa uçastkalar, mına, samozahvat deyler, o samozahvat degil, samovozvrat sözde, meseleni çezmeyler. Ondan soñ, endi topraqlarımıznı aktsionğa çıqarıp, başqa devletten adamlarğa, Ukraina içine olsun, satalar. Mezarlıqlarımıznı yıqalar. Camilerimizniñ üstüne çeşit türlü laflar yazalar, çeşit türlü hiyanetlik yapalar. Biz daa ne qadarğacık dayanacamız ve naz etip bu yoldan çıqmaq, onıñ içün bugün çaresini tapıp, işte mına sağ oluñ, vaqıt berdiñiz bir parça laqırdı etmege, episi bir vaqıt az amma, ona köre endi. Yani bu yol, bu vaziyetten çıquv yolları etap-etap olaraq laf eteyik. Keliñiz içtimaiy derecede, yani insanlar çamurdan çıqması içün siziñ fikiriñizce neler yapmaq kerek? Ve biz, millet neler yapa bile? İnsanlar tek çamurdan degil de, işte bu aytqan şeylerim, episi, işte anda em mektep, infrastruktura, bütün episi kompleks kire anda içine. Bizge devletçiligimizin almağancek, Bu Qırım Yuqarı Radasından, demek, kerekli derecede, demek, 35 ya da 40 tane bizim deputatlarımız olmağancek, bilmeyim, yañlışmayım, bir şey çezilmeycek. Biz coyulıp ketecemiz, assimilâtsiya olıp ketecemiz. Eki adam anda, beş adam başqa partiyadan saylanıp da, olar bir şey atamaylar. Kim olsa olsun, men adlarını aytmayım, adları belli, mesele adında degil, mesele o partiyanen keçken soñ, demek, Ukrainanıñ qanunına olar boysunalar, ne içeler, qasam içeler deyler özbeklerinde, işte, ant eteler. Onıñ içün olar o meseleni, devletçilikni köterip olmaylar. 20 yıldan berli devletçilik meselesini biz Qurultaynı nege qurdıq? Biz Meclisni nege sayladıq? Demek, bu meselelerin er kes çapıp barmasın anda da, demek, ayırdı bir adamlar, halq saylağan adamlar bunı devlet ögüne qoysınlar dep. Tek men diycem, devletçilik olmağancek ya da devlet. betini çevirmegencek bizge, oturıp laqırdı etmegencek kerek derecede, men aytmayım yarın endi demek çezdiler devletçilik dep. Yoq, onı adım-adım atmaq kerek. Neden başlamağa mümkün? Nöçünden de men tecribeden başlaycam. Ürmetli cemaat, bu Qırımğa kelmesi o 87 senesinden degil. O tap halqın areketi tek, tek demonstratsiyalar deyler işte, numayışlernen beraber, uliçnıy şestviya, mitinglernen beraber areket etip, soñ endi şorbacılar otura edi halqnıñ vekillerinen laqırdı etmege. 87 senesi de öyle oldı, taşlar üstünde yatıldı. Mında demek, Qırımda kelgen soñ, aqlıñızda olsa, taşlarnen Verhovnıy Sovetni parlap, anda men öyle çağırmayım adamların, tek o öyle Krasnıy Rayda alınğan adamlar, tek böyle areketlernen beraber soñ devlet emiyet bere. Amma böyle ariza yazıla eken, bir şey etile eken, onen beraber yoq. Esas mesele meydanlarğa çıqmaq. 18 mayısta degil, yoq, o bar, o matem künümiz. Anda çıqıp tribunadan da böyle olğan, böyle olğan demeye yoq. Ona dualar oqumaq kerek o künleri. Amma böyle künleri, başqa künleri, olsun Lenin doğğan künü ya da başqa kün, tapmağa mümkün. Allanıñ er bergen künü. E, çıqmağa. 200 adam degil, mına yaqında oldı, kördik, ne qadar çağırdıq adamlarnı. Bizler televizordan çağırdılar, bizler işte adamlar içine çağırdıq. 200 adam keldi. Neni bekleyler adamlar? Tiz üstüne çöküp de birisine, demek, Sığınıp anavı çezer meseleni dep oturacamızm? Yoq, tizniñ üstünden turmaq kerek endi. Coyulacamız, halq olıp, bunı tüşünmek kerek halq. Anda olmaq kerek degil edi 200 adam da, anda olmaq kerek edi eñ azdan 5000, 10 biñ adam. Soñ devlet körer edi taqatqanda. Amma yazıqlar olsun ki, içimizde öyle bir adamlar bar, demek, yazılğan neni, tekliflerin, bu numayışqa keliñ dep, olarnı cırtıp atıp, köterip atıp, aytıñ adamlarğa barmasınlar, olar ana Mecliske qarşı olğan adamlar yapalar bu mitingni dep, özleri de qoşulmadılar. Halqnı da, demek, artqa çektiler. Ebet, episini çekalmazlar, er alda böyle şeyler de oldı. Tek tecribe körsetti ki, meydanda, meydanlarda çezildi bütün. Soñ Başlıqlar oturıp, sofra başında diplomatik tarzda oturıp endi laqırdı eteler. Bu bizde 20 yıldan berli, yalan aytsam, 20 yıldan berli dep, on beş, 17 yıldan berli böyle numayışlar olmay. Ne içün endi soñğı numayış öyle oldı, 18 mayğa baqmayıp, bu 93 senelerinecik. Bitti. Naq deputatlar oldı bizde Qırımda, 14 tane deputat. Ondan soñ biz onı coydıq. Televideniye aftada, demek, on saat körsetedi, biz onı coydıq. Radio meydan ayta edi, işte, radio ayta edi, on saat, biz onı coydıq. Kit-kite er bir şeyni coyamız. Ne içün coyamız? Men mında adam öşeklemeye çıqmadım, doğrusını aytqanda. Bu hastalıqnı çıqarmaq kerek ortalıqqa. Ondan soñ, eger kene qaytaram, böyle halq Ayırdı bir adamlarğa boysunıp da, yalvarma, au, demek, tiz üstüne çöküp de, vay-vay, mınavı çezer dese, pek yañğış mesele. Şimdi bir şey daa qoşacam mında, ayıp etme, qardaşım. Mına, yüreler Avropada, anda-mında, halqımıznıñ alını qoyalar. Bu bir taraftan yahşı, güzel şey. Bu yañılıq degil bizde, milliy areketinde. Onı tap anavı KGBlar olğan vaqıtta biz olarnıñ, biz deyim, men degil, onı çet memleketke çıqar edi, çet memlekette olarnı bilmek kerek. Amma biz de bilmek kerekmiz ki, çet memleketler bizim meseleni çezmeycekler. Ne vaqıt olsa, erte-keç, yahşı qanunım, yaramay qanunım, Ukraina devletiniñ deputatları qol köterecekler. Yani mesele mında çezilmek kerek. Mesele mında çezilecek. Yahşı işte körüşilgeni, şey etilgeni, amma daa nasıl tarzda sual qoyula. Mına mende gazet bar a bu yerde, demek, oqup oturmayım men onı, vaqıt alıp. Demek, olacaq forum eken, bir yıl yapacaq ediler, olmadı. Soñ dediler, demek, ne de, mart ayında olacaq. Şimdi endi gazetini alıp baqsaq, o, o, endi kelişkenler OBSYeniñ adamınen beraber, kelgen yılnıñ on ekinci seneniñ oktâbrine qaldırma. Aydı, bu da çoq ne degil. Amma mesele nede? Mında sual qoyula, o deportirованных лицах O prave deportirovannih lits, grajdan da degil, tap o qadarğacek bizni aşşalaylar halq olaraq. Biz halqmız, mi ne litsi, mi daje ne grajdane, mi repressirovannyy, vyslannıy krımtatarskiy narod, ne deportirovannyy. Biz bir yaramay şey yapmadıq ükümatqa başqa yerden kelip. Biz bir ayıp da olsa orospulıq yapmadı bu devletke kelip de bizni deportirt etsinler Rossiyağa ya da bir yerge. Yoq. Mi vyslannıy, repressirovannyy. Böyle ketecek olsa, Bizim halqımızğa a bu kelecek forum, bu men şahsiy özüm adımdan aytam, bizim halqımız üstüne daa bek qaç qoyacaq. Krest, yoqmız biz. Yani siz aytmağa isteysiz, deportatsiya degil de, repressiyalar yapılğanı aqqında meseleni kötermege kerek. E, reabilitatsiya meselesi. Bizim ayırı birisileri aytalar, bizni reabilitatsiya yaptılar deyler. Bizni reabilitatsiya yapmadılar. Bir şeyin reabilitatsiya olğan olsa, onı soñunacıq ketirmek kerek. Soñ, alğan mal-mülküni qaytarmağa, devletçilikni qoymağa, er bir şeyin. Soñ endi vot reabilitirovannıy deycemiz. Şimdi reabilitatsiya olğan şeyimiz yoq, bizim tek üstümizden qabaatını alıp taşladılar, dediler ki, qabaatını alıp taşladıq, sen endi demek satqın degilsiñ, otur yeriñe degen manada ola. Öyle olmay. Onıñ içün devlet ögüne mında, Ukrainanıñ devlet ögüne qoymaq kerek. Devletçiligimizni bersinler. Numayışlar yapmaq kerekmiz. Amma yazıqlar olsun ki, padişa keldi bıltır, biz Milliy areketi Sovet ükümeti vaqtında aylarnen, yıllarnen otura ediler bir padişanen körüşmege. Bıltır mında padişa keldi, yahşımı padişa, yaramaymı, begenemizmi, padişa keldi, oturıñ sofra başına laqır eteyik dep de rehberler oturmadılar. Soñ endi olar da qulaqlarını sıqtılar, para bermediler. Yoq, ana endi çapqalaylar para bersin dep. Daa o berilecek para ne qadar berilecek bilmeyim, endi anda körüşkenler. Ya daa o para ne qadar berilecek, o bir. Daa o berilgen paranı da kim alacaq? Ya o qadar millionlarnen, milliardlarnen aqçalar keldi Ukrainada. Türkiyeden keldi, TİKAdan keldi, bilmem daa başqa yerlerden. Qanda kitti o aqçalar? Şimdi halq bütüni Özbekistandan qaytıp kelecek edi. Neçün endi men ne degilim, böyle nasıl dep aytar, ekonomist degilim, yoqsam Bar, bizde adamlar, onı çoq on yıl evelsi çıqardılar o şeylerni. Eger o paralar yerleştirilgen olsa, qırslanmağan olsa, bizim halq er bir qoranda ekser közlü evde içine endi olacaq ediler o paralarğa. Ondan soñ daa köz ögüne tutayıq, o kelgen qorandalarğa da devletten qaç tanesine kvartira berdiler? Kvadratnıy, kvadratnıy metr aytalar, kvadratnıy degil de, hane esapında aytmaq kerek. Qaç qoranda ev aldı. Yani, Enver ağa, siz aytmağa isteysiz, demek, meselemizni çezmek içün devletçilik kerek bizge ve, ebet, bu devletçilik tübünde sermiya kerek bu meseleni çezmek içün. Ebet. Enver ağa, siz ayttıñız, milliy areketimiz, yani 43 yıl eveli dediñiz, e? Qaytılğanı, milliy areket çoqtan, a qaytılğanı. Qaytılğanı. Milliy areketniñ küreşi millet sürgün etilgeniniñ birinci yılları başlağan edi. Bu Bekir Osmanov, Ceppar Akimov, bütün bu insanlar, demek, bunıñ başında tura edi. Şimdi, bugünki alda, bugünki vaziyette milliy areket iştirakçileri ve milliy areket veteranları, bazıları özlerini sayalar, milletnen beraber çalışasızmı ve bu çalışuvlar nasıl ola? Çalışıla. Mesele daa nede? Şimdi istemesem de laqırdı çıqa da. Mesele nede? Bizler bir 2003, 2004 senesi 35 biñ imza toplap, nasıl qanunlar kerek, nasıl qanunlar kerek biz ciberdik Ukrainağa. Anda o vaqıtta ne Refat Çubarov ve Mustafa komitette edi. Şimdi toqtañ, ayıp etme. O 35 biñ imzanı yoq ettiler bular. Añlaysızmı? Yoq ettiler. Halqnen çalışamız. Daa mına Milliy fırqa proyektini berdi, başqaları proyekt berdiler, amma nesi yazıq, yazıq ki, dokumentler bar, vaqıt az endi, men bitireyim. Kim de kim Meclisten ğayır başını köterip de bir şey aytacaq olsa, olarğa faşistler, köpekler, neler, bilmem daa pisler dep aytalar. Bu nasıl şey bu? Endi aytacaq olsañ çoq, ayıp etmeñ, mına endi ne qadar qaldı anda vaqıt, men teklif etecek olam subetimizni daa. Bir daqqa vaqtımız qaldı, Enver ağa. Aynı adiy insanlarnen beraber çalışuvlarıñız neden ibaret? Nasıl, neler añlatasız bu insanlarğa da, yarın meydanğa çıqayıq, biñ insan, 100 biñ insan olsun dep çıqaca bilecekmi bu insanlar? Birinciden, teşkilâtlarnen laqır etemiz. Er bir teşkilât, siyasetnen oğraşqan teşkilâtlar birleşsinler. Esas meselede, başqa yollardan özleri kitseler bile, esas meselede bir yolda tursınlar. Devletçilik ve başqa. Amma başqa suallerge kelgende, öz yollarınen kite bersinler. Halqnı da çağıramız, tursınlar ayaqtan. Yeter tiz üstüne çökip oturğanları. Yoq olğanlarını duymay qalalar. Bu bir. Ekinciden, Men endi bunen beraber men teklif etem böyle şey, televideniyağa, siziñ televideniye olsun, sizde vaqıt az, mına ne, ATR bar, onda Krımtatarskiy narodnıy natsionalnıy televideniye deyler. Siyasiy laqırdılar kelgende, çıqacaq olsañ, vaqıt bermeyler. Men mında çıqmaq içün ne qadar Kevşiyevnen talaştım. Oldı öyle. Aytayıq doğrusını. Canımız doğru çıqsın. ATRden ATRden çıqamayıq. Men diycem, teklif etem, biz teklif etkende Çubarovnen beraber Mustafağa on künniñ içinde, mına bu yerde oqutıp oturmayım, vaqıt bitip otura, Bitti on künniñ vaqtımız, içinde Enver ağam, bağışlarsız. tögerek sofrağa çıqsınlar meclis rehberleri ekisi de, bizlerden eki-üç adam çıqaramız. Yani laf etecek Jurnalistler, şimdi, jurnalistler sualler ola, bar. sualler telefonnen qalq bere, biz anda meseleni çezemiz. Eger çıqmasalar, ayıp etmesinler. Bütün bu şeyler rus gazetalarında çıqacaq. Ne içün endi bizim gazetalar çıqarmaylar Oldı, onı, Enver soñ ağa, bizni vaqt, qapatmasınlar. vaqtımız afsus ki tamamıyla bitti. Sayğılı musafir, sayğılı teleseyirciler, bugün studiyamıznıñ musafiri, Milliy areket iştirakçisi Enver Ametov edi. Kene efirde körüşkence sağlıqnen qalıñız.